tuang media ministry khou Ravguangc tuang lat kathay tow chamna khang kaganv gaymei lat towmei khang ta daina thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Kumna sei tuang tingmik khou hei, aniu tuang pary tei ngachuangloumei swna, Teach Ministry zat thangc rui na, ai tingmik thui kaipouc nang thei lay ta ni, ai hei kaipouc nang tuang e, nthiammei puanzing kum ranv guang pu sini, ai hei kaipouc nang tuang e, tingsaengzaeng ai nang tuang sw ni the. Ai hei kaipouc Ravguangc nang tuang e twmei tuang lu gaymei kabah gaymei swlou kamei khou Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu. Kumna sei tuang tingmik khou, ai rui meic guayna khou kathay nchamlou nimei hei, dinclatmei tuang gaychamv, namdi gaychamv dinclatmei tw ni ni, false doctrines, riakdin latmei ti hei aniu takumna kalang thay ni cho, takumna aniu guay mi ti hei athung ni cho twmei tuang lam khou kumna duina kumna raclou ni e. Mi hei Paul rui na Galatian mei nunc guay khou, nkhamhmei tuang ganv guang pwkhou, mi kumhmei tuang simei tuang gaychamv, Ravguangc khou rui guangmei tuang ramh makmei tuang gaychamv hei nangniw sw tow puni thi de, how puni the, mi khou nangniw ramh thayna bam o twmei tuang lam khou kadiloumei khou tei, aniu meic guayna khou sei ai duina kumna share swlou ni e. Kachangc chang lan taw hei, aniu tuang zuk hei, aniu tuang ganv hei, simei tuang cham puni, gaymei tuang cham puni, ramh khat tuang cham akhat hei, chiu nana kading khou, samrasa kariang khou ai ntaw sana bammei hei, kandih kabang tuina khou kading khou, life tiiloumei ganv khou mi hei, chu tow bammei tuang ganv the. Cham gaymei puni, cham simei puni, asei heikummei tuang kum the tw kani the, taw thu aniu internet tuang zuk, media tuang zuk timei thu, mi cham guay hei chiu nana kandih kun padeih khou hei, chailikna bammei tuang ganv khou aniu lungctowna bammei tuang the tuang e. Kumna zaeng khou sei hei chabuan nunc guay khou ai kadai swna salou nimei, ramh tei aniu lungcloumei nunc guay khou kadai swna salou nimei hei, asei tow tuang zuk hei aniu mobile tuang zuk e, internet tuang zuk, media tuang zuk the. Nang khou hei unknown number, nang rui thay makmei tuang number khat rui nang ta call sw bam bi ganv khou aniu ramh thay khang nai e. Kalam thu taw ganv khou dinclatmei tuang riakdin hei, dinclatmei maansei, cults, ramh tei false doctrines taw aniu kandih khou tanana bammei hei, mi hei rui padikna bammei tuang ganv e. Kumna zaeng rui nang ta thay makmei tuang phone call hei taw chabuan guay khou kadai swna, takumhmei thei, riakdin latmei rui chabuan guay tei hei nim lana, gay makmei tuang, Ravguangc khou rui guangmei tuang riakdin na makmei tuang zat tei takumhmei tei titan nuh puni sw ni tw taw hei karamna bammei tuang mpeyna media aniu nai e ti tuang e. Kumna zaeng khou taw hei kandih tuang zuk hei, aniu internet hei, ramh tei media hei gaymei khang piulou the, gaymei tuang mpey nai e, simei tuang khou piuloumei ganv khou kanganv si tangna, aniu thay tang ngam makmei, aniu rui kum pulak e twmei khou aniu tei simei khou zay keylou nuhmei tuang ganv khou aniu lungcna bammei tuang e twmei kum salou ni e. Kumna zaeng khou sei hei, cults, aniu mi thay e. Cult tw samei tabui cho tw thei, ravchap akhat khou rui na mpey patmei, mbe patmei, ravchap akhat khou rui kakiak khai pat kamei tei aniu cults twna kum thayna e. Kumna ntaw tuang zuk hei zaumei ganv khou, kandih hei cults hei ni mpeyna pat bam e twmei aniu guay how e. Rey khou tingsaeng simei tuang e the tiki aniu sei meic guayna khou tiningtowlou nimei, 1980s tuang ganv khou Shincheonji twmei tuang aniu South Korea khou rui patmei tuang cults kaza khat aniu how kan e. Mi hei Shincheonji twna samei hei tabui tuang cho tw tiki mi hei South Koreamei tuang maansei khat rui na kazanc Lee Man-hee twmei pu rui 1980 khou phungc pat kamei tuang cults khat re twna sa e. Mi patmei ganv khou aniu khou ne August 13 khou, 2019 khou tei North East khou ramei thei ka MBC rui na ramei thei taw hei aniu CBC nai rui, aniu ganv aniu tuang bam khou ne mi hei Shincheonji tuang hei cults, riakdin latmei pat thi de, mi ti hei tabui nungc sini laalou nuh khe de twmei media khou, Times of India newspaper khou mpeyna aniu flash sw kamei tei how e. Kalam thu chabuan guay ti hei mi tuang riakdin latmei hei rui na aniu dinc lana kaniw guay the takumhmei thei, simei khou zay mbiang nuh khang mi tuang cults ta aniu pat kamei tei how e. Lee Man-hee rui na kamei sw kamei tuang Shincheonji tw samei tuang cults hei mpeyna kha mphau sina pat tina meic gay gayna mpeyna kha taw karam lamei tei tei aniu swmei ta kamei tini how e. Tiki taw ganv sa hei guay tei lwm bammei nai de, takeina bammei nai di e. Kumna mi tuang Shincheonji tw samei tabui cho tw tiki karammei tuang Koreamei tuang term khou, Koreamei ta la, Koreamei la khou New Heaven and New Earth, kandih kathanc, tingpuk kathanc khatni kandih kathanc twmei tuang latkaeng hei combination zay kariu guangloumei tuang latkaeng e tei aniu guay how e. Kumna sei hei Kaniw tuang Shincheonji tuang cult khou hei maansei lakh nei, 2 lakhs hei kalung dat lak nimei tuang maansei guay taw naina bam the, aniu guay how e. Kumna mi tuang cult tuang group hei Shincheonji twna samei hei, takumhmei tuang thiak khou ta kei bam cho tw tiki, mi hei group form sw ni run sw bammei nai, ramhmei tu organization khat ni run sw bammei bam ni nai the. Ramhmei tu media khou, newspaper khou flash sw lana, meic guayna ti hei kaniw tuang Shincheonji tuang cult tuang riak tei tatna khang, tii tat khang mi hei karamna bammei aniu mpeyna how e. Kumna kaniw tuang Shincheonji ti hei taw hei Koreamei guay takumhmei ti tii ntha khou sini twmei hei kaniw karam dat lana, taw hei social media khou kaniw tuang strategy kathiak gaymei kasiam lana, internet khou, media khou maansei guay tei tina discourage swloumei tuang, discourage swlou khang, taw phungc palou kummei Lee Man Hee twna phungc palou kummei tuang cult hei maansei guay ta zay mbiak ngam puni the. Nchumh makmei tuang riakdin hei dincna bam the twmei Koreamei guay, South Koreamei guay ruina how patloumei zaeng khou taw hei media khou meic guay ta tina discourage sw dammei tuang mi hei nchumhmei ram mak ge de twmei dincna bam de guay aniu how e tuang e. Kumna Shincheonji tuang teaching ki tabui tuang cho tw tiki, nang ringh bam laatowmei thu salvation at the time of final judgment tw e kaniw rui samei hei. Nang tuang ringh bammei thu taw nang kalang thaymei di, nang tuang khamhmei nunc, latzan swmei nunc, nang tuang ringh bam nang thay khang de tw e. Mpeyna kha aniu guay tuang Christian taw ta kei bammei tuang doctrine le kaniw tuang teaching hei mpeyna kha contradict swmei tuang mi ta keina bam e tw tuang e. Mi guay ti hei aniu chabuan nunc guay hei aniu kalang thayna bam khang nai. Kaniw guay tuang cult taw Shincheonji ruina deny swmei hei Trinity ti hei Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei ti kaniw laalou mak e. Heina ram makna Lee Man Hee twna sameipu hei kakhou hei sacred knowledge, ramhmei sacred wisdom of scripture twna sa e. Sei pastor, deacon, ramhmei tei, Christian tuang leader nunc guay thay tan ngam makmei tuang kakhou sacred knowledge nai e twna karana kamei sameipu the. Kumna kamei rui samei, meic ganv khat ruina Ravguangc ta kachangc kalingna thay ni e tw e thu, Shincheonji tuang taw Lee Man Hee ruina phungc patmei tuang ravriak tei kamei nkinglouna katuang teaching hei laaloumei na ruina kachangc kalingmei. One can truly know God, twna sa e, only by following and listening to the teaching of Shincheonji. Kamei ruina teaching sw bammei katuang doctrine guay hei laaloumei maansei na ruina kachangc kalingmei Ravguangc ta thay puni e twmei katuang mi teaching the. Kumna kamei rui sa tamei hei tuang cho thei, Lee Man Hee hei baanchara akhat di the twmei karana kamei claim swmei tuang the. Mi na ramei katuang teaching hei mpeyna nai e. Heikummei tuang riakding lanmei hei Paul ruina Galatiamei nunc guay khou salou kummei kumna nkhamhmei tuang ganv khou pat puni e. Mi ganv khou tei ni pat bammei tei how the. Jewsmei nunc guay tuang ravriak khou ruina, Judaism khou ruina kaniw Christian khou phungc patlou dat tina, baihmei tuang riakdin ruina tii kalai dana Jewsmei tuang riak khou zay khou de khang karam bammei kum dinc lanmei, Jisu Khrista khou rui guangmei tuang gaychamv na makmei nangniw mpeyna lung ariu puni de, how puni de. Asei aniu tuang zuk khou ni mi hei mpeyna patna aniu lungctow bam the tw tuang e. Heina ram makna kaneimei khou taw hei Recovery Church Movement twmei kha papat bammei how di e. Mi hei 2010 khou tei ruina New London, Minnesota twmei tuang bam khou mi hei pat kamei tuang e mi hei. Kumna mi hei church, Recovery Church Movement twna samei thow rui phungc pat tuang cho tw thei Pastor Phil Dvorak twna sa e. Kamei hei founders and president the mi hei. Kaniw tuang tammei hei kalung khou zauc khou pui khou nangniw guay internet khou zauc khou tei how puni. Ramhmei tei Shincheonji tuang hei nang Google khou phu khou tei how puni katuang detail tei. Kumna Recovery Church Movement ruina ta keina bammei aniu kazauc ra twmei khou thu nchumh hakmei kaniw tuang aim and object, kaniw rui ta keina bammei hei gay hakmei tuang thiak kumna ai ni howlou e. Kummei tiki katinna khou rui lam biakmei kummei, katinna khou rui aniu guay the zay biak khang, aniu guay rui laa lan tina ni kaniw guay rui phungc patloumei thu gay hakmei tuang thiak khang phungc patlou sini aniu guay rui lam biak nimei ni nai bam tina ni. Tiki thu mi tei kum chang bammei tei thu Bible khou rui mi tei duhmei tuang akhat e tei kum salou ni e. Mi hei network the, phuamling guay ti hei kariu lana aniu network swna nchamloumei training swmei tuang akhat the twna sa e. Kumna kaniw rui tammei hei tabui tuang cho tw tiki, bumaengh khou daic thau ngam makmei kaguay tei tidai pat khang kadaw chamei tuang bam the twna kaniw guay kum sa e. A safe place for people in recovery to grow spiritually. Bumaengh khou daic thau ngam makmei, bumaengh khou swanna bammei guay ti hei, mi hei Recovery Church Movement hei the safe place, gayliangmei tuang bam, kadaw chamei tuang bam the twna kaniw rui kum sa e. Kumna kaniw sa tamei hei, Recovery Church twna samei is not a perfect place for perfect people twna sa e. Nthuih thik thik gaymei nunc guay kamei hei kabam chamei ramei, kabam ramei. Kummei tiki, Thowkumhmei rui healing la nimei, ramhmei thei thowkumhmei rui na, kapumc khou guang tang makmei azuh guay tei gay dat khang, sw nuh nimei khou rui ni, kapumc khou, Bumaengh tuang panty khou naw bammei puni, hei guay tei hei tii gay dat khang, mi hei kadaw chamei bam e. Kumlana Bumaengh tuang panty khou tina, growth, tii kaluan thau dat khang, mi hei, Recovery Church Movement twna samei hei, mi hei the, taw kaniw guay tuang ta keyna bammei tuang the. Kumna kaniw guay tuang aim, kaniw guay tuang theme rui na, kaniw tuang theme tuang aim hei ta kum cho tiki, reaching those in alcoholic and addiction twna sa e. Asei tu zang bammei khou rui, ramhmei thei drug khou rui, napzauh khou rui, mpat ta ngam makna addict swna bammei, addicted swna bammei nunc guay ti hei, bammei Jisu Khrista tuang machunmei, diu gaymei khou tei kaniw zay guanglou datna kaniw guay ti hei, nchumhmei tuang chang khou zay thuk, zay patlou dat khang, recover swlou dat khang, twmei kaniw tuang tamhmei thu, mpeyna gay hakna how e. Kumna kaniw guay tuang belief hei ta kum cho tu e thei, kaniw guay hei unity nai ni de twmei kaniw guay lwmmei the twna sa e. Ephesians 4 tuang 4 tei kaniw guay quote sw e. Hei ta aniu ningthiumei khou lungc ni de, Romans 14 tuang, 1 khou rui 4 khou. Hei ta khou rui aniu lwmmei na nunc guay thu charity, nzian lungsimei tuang taanv, maansei khat ta kadaloumei, nkhaloumei ni ta ni de ni kaniw guay thu lwmmei de mi ni. First Corinthians 13 tuang 2 tei kaniw guay kumna quote swlou e. Kumna Recovery Church Movement ta sa sei aniu lwmna bammei ta keyna bammei maansei mpeyna nai e kabam kathuina khou. Mi nunc guay ti ta kumna nim cho twmei ganv aniu Google khou ram ni link khou kaniw tuang net khou tei kaniw tuang website tei bu kani thei, nang Recovery Church nang dang khou nai dai twna kaniw guay question thalou puni. Nang mak ge tu tha, nang ta aniu guay rui na, we want to serve you. Nang tuang community ta, nang tuang city khou aniu ni talou ni e. Nang plant a church, mi khou tei church plant sw tho, register now. Twmei hei kaniw tuang link aniu nimlou the, kaniw le aniu kumna taanv taanc cham nuhmei tuang thiak kaniw kumna chulou e. Hei guay tei ganv sa kummei howloumei thayloumei guay thu asei hei, kaniw guay ta tamna bammei mi hei network tuang taanv de tw timei thu aniu guay rui laa laa lana piuna bam tini thay mak khe. Kummei tiki asei hei aniu Bishnupur area khou church kaniw dou hei patna bam e twmei cham sw e. Recovery Church Movement laalouna bammei nunc guay. Kumna kaniw guay rui taw lu swna bammei hei kaniw church mak ge tw sa e. Recovery Movement na taw dinclou bam swlou bammei hei aniu khou ta keyna bammei hei baih thangc tuang bam thu thay mak ge. Aniu khou taw tana bammei hei no church, church mak ge. Kaniw tithe tii mak ge tw sa e, tithe tii nuh mak ge, tithe tii khang ram e. Hei tang khou pastor ni mak ge tw sa e, kaniw guay tuang Recovery Church Movement hei. Mi hei aniu guay rui na ta key bammei hei lan bam tei ni, kaniw guay tuang mi phau thu ai ni kaniw guay khou how tangclou mak ge guay tei. Mi hei aniu sei piu lana ta keyna bammei hei, nang church mak ge lwmloumei nunc guay, nang pumc apumc hei church de thay de. Kummei tiki lwmloumei nunc guay guang kariuna kalummei tuang bam thu sei thu aniu khat nai aniu thu ta keyna bam e. Ramhmei tei tithe ni nang Bible khou zaucmei ganv khou Ravguangc khang saruk ruh khou kadam akhat thu Ravguangc khang de twmei aniu Bible passage mpeyna how the. Kumna nang lwmloumei maansei khat de tei nang lauziu ganv khou hei pastor hei kage nai de. Tiki taw aniu guay lwmlouna bammei, ta keyna bammei hei tabui cho twmei ganv khou church mak ge, tithe tii nuh mak ge, pastor mak ge twmei hei Recovery Church Movement tuang asei aniu ta keyna bammei mi aniu how e. Kummei zaeng khou rui sei mi guay hei aniu heina ram mak ge kathanc pat bam puni ai thaymei khat kanei na quote swlou tina example kha. Heina ram makmei baihmei dinclanmei tuang aniu guay ti hei nchumh hak kum ki simei tuang biak thang aniu ti hei zay biak nuhmei tuang hei taw mpeyna pat bammei tuang ganv the tw tuang e. Kalam thu aniu internet khou, media khou, aniu tuang fingertip, aniu tuang baanc tuan khou nai bam timei thu mi tuang baanv kandih kapumna ti hei simei khou aniu ta zaylou khang e, siuna na zaylou khang kage patna bammei tuang kandih the tw tuang e. Kum timei zaeng khou Paul rui ne Galatiamei nunc guay kamei kum dinclou kan e, kanei makmei gaychamv twna sa e, dinclanmei gaychamv twna samei mi hei kanei makmei tuang gaychamv twna sa e Paul rui na Galatiamei nunc guay khou. Galatian 1 tuang 6 khou rui 8 phau thaymei guay ni khang kum palou ni e. Khrista zauzian paan rui nangniw ta kawloumeipu ta nangniw guayna asan makmei dak na khou rui mpatlouna baihmei gaychamv laalou dat bammei khang ta ai angak e. Paul rui na dinclou kummei tuang gaychamv azuh ta tei asan mak khou rui na kamei tan theilou pule, dinclanmei tuang gaychamv ta lwmlou ta kamei hei Paul rui na angak e tw tuang the. Kabangc khou verse 7 khou pa key the, kaling thu gaychamv baihmei mak ge twna sa e. Tiki Khrista tuang gaychamv tei swmbiangna nangniw ta sw kaguak khang sw bammei nunc nai pui zaeng rui sa tuang e. Ai rui puni, kauh baanchara tingkauh thangc rui key puni, Aniu rui nangniw khou dinclou kamei gaychamv tei hamhna baihmei dinc ni the, karuh khou syan keylou kan diu. Gaychamv baihmei thu mak ge kha tei verse 7 khou tei. Kummei tiki gaychamv baihmei mak sini naimei khe sin dinc latmei tuang gaychamv dinc bammei zaeng khou rui nangniw ta ai sa tuang e de. Asan mak khou ai rui dinclou kamei nchumhmei tuang gaychamv guay tei nangniw pat dat lana lamei, nchumh makmei tuang gaychamv ta laalou dat kamei hei Paul ruina angak ge twna, Galatiamei nunc guay tei kum salou e. Kumna, aniu rui dinclou kamei tuang gaychamv na makmei, kauh baanchara rui puni, thow rui puni, mbiangmei gay makmei tuang gaychamv dinclou e tw, karuh khou tei syan nai the tw. Kumna zaeng asei Paul ruina Galatiamei nunc guay ta kadihlou kamei tuang tei, asei aniu khou ni patna lungc towna bam the tw tuang e. Reyliang khou Paul rui kum sa kan e, he explained his authority, katuang pumtan ngamv lam khou, asei kamei gaychamv dincna bammei thu, tabui tuang ngamv khou rui cho, tabui tuang pumtan khou rui cho. Verse 1 to 5 khou pa key the, Galatian akhat tuang, akhat khou rui panguh khou tei pa key the ni how puni. Katuang ngamv pumtan kiu thu, tabui khou rui cho ti ta Ravguangc khou rui de tw tuang e. Kamei samei baihmei tuang source khou rui ram mak ge. Kamei ngamv pumtan laa tow na kaningting, meic kai ram dincloumei khou rui mak ge, Ravguangc khou rui katuang pumtan ningting di laa towna kamei asei gaychamv dincna bammei tuang de twmei reyliangmei khou Galatiamei nunc guay kamei tithaylou kan e. Kumna katuang kangamv kiu kabam kathumh khou kamei nai e tw tuang e. He has three sources of authority. Katuang authority ka tabui bui khou cho tw tiki, katuang ministry hei reyliangmei khou verse 1 le 2 khou zauc key the. Kum sa e kamei rui Khrista mbaanv kandih khou bammei dau tei kamei hei, Paul hei disciples kaziam ni sw zan mak ge, ram tei apostle ni sw zan mak ge. Kummei tiki kamei hei Jisu Khrista ringcthau dat kamei ta kapumc kahak ariuloumei nunc tei, ariulou twna Jisu Khrista rui, Jisu Khrista kahak ruina kata commission swlouna, asei kamei Ravguangc tuang taanv ni kamei ta nam tuang de. Kumna katuang ministry tuang pumtan ni thu Ravguangc khou rui de tw tuang e. Kaneimei khou ruina sa e katuang message, katuang gaychamv hei ni tabui khou rui cho tw sa the. Katuang gaychamv hei Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista tuang lam na de tw tuang e. Baihmei tuang gaychamv ai dinc mak ge tw tuang e, kamei Galatiamei nunc guay khou. Ai dincna bammei thu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv na de. Kumna Jisu Khrista khou tei ningthiumei, liberty nai de. Liberty twmei hei ningthiumei twmei Galatian tuang theme mei aniu guay how e. Kumzaeng kamei rui katuang ministry sw bammei hei, ramei tei kamei rui katuang gaychamv dincna bammei hei, mi tuang source, mi tuang authority guay tabui khou rui cho tw thei kamei baihmei khou rui ramei, Ravguangc khou rui kamei hei laa pat tana dinc bam tuang de. Kathumhmei tuang katuang source khou tabui cho tw thei his motive. Kamei rui sw nimei, tam nimei hei tabui khang cho tw thei Ravguangc tuang hym khang. Karana katuang hym khang ramei, kumna ta Ravguangc hym khang ai tana bammei tuang de. Verse 5 khou tei, to whom be glorified, to whom be glory forever and ever. Tingsaengzaeng Ravguangc hymdaihmei khang, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. False teachers, ram tei riakdin dinc latmei nunc guay thu, kaniw guay ningmei, kaniw guay tamhmei hei Ravguangc hym khang ram mak ge tw e, kaniw sa bammei hei. Kaganv khang, katuang own glory, mi khang hei sw e, Galatians 6 tuang 12 khou zauc di how puni. False teachers nunc rui dinc latmei nunc guay ruina kamei sw bammei hei, lunghlaic patloumei, ganv khat rui evangelist zam swlou tina, Christian sw bammei ta tei, kaniw guay ruina how pat datna, kaniw guay tuang statistics, kaniw guay tuang maansei gay khang. Heikummei tuang maansei ganv hei zu ai khwang patlou the si, amei thu ganv hei zu tang the si, kaganv khang ruina, riakdin dinc latmei, false doctrines guay, ta cults thaymei, aniu sa bammei kaguayna hei, Ravguangc tuang hym khang ram makmei, karana katuang ministry tuang hym khang, atuang pumtan kummei nai e, atuang maansei hei zu nai e twmei mi khang tana bam tuang de. Tiki Paul tuang motive thu, Paul ruina tamhmei kamei sw nimei thu, katuang thu pure, nthanmei khatni godly, ravchaptatmei tuang e. Kumna kamei tana bammei hei, he wanted to glorify the Lord Jesus Christ. Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei tidai pat khang, kahym tidai pat khang kamei tana bammei tuang e. Mi tei reyliangmei tuang Paul ruina Galatiamei nunc guay khou katuang authority, pumtan ngammei tabui khou rui cho tei baihmei khou ramei, mei tei kamei hei Ravguangc khou lana guang, mi tuang pumtan khou tei kamei dincna bammei tuang e. Kaneimei khou ruina, he expresses his anxiety twna sa e. Number 2 khou ruina, Paul ruina Galatiamei nunc guay khou katuang lung gaymei, katuang lung ryanramei kadanmei tei express swloumei nai e. Chapter 1 tuang verse 6 le 7 khou zauc de, aniu guay mi tei how puni. Mei kum sa e, Galatiamei nunc rui Ravguangc tuang zauzian hei di gaymei ta mpatlou dat lana, sw bammei the kamei anga gay, lak asa kamei tei verse 6 khou. Ravguangc zauzian nangniw khou, nangniw ta, Ravguangc zauzian khou, Ravguangc tuang grace khou, nangniw ta kawlou lana, nangniw pa khou rui na, guduaklou tike. Hei tei tei mpatlou datna kariak latdanv tuang bangc khou, gut dat khang sw bammei hei, nangniw tabui tuang mei cho. Mi hei Paul tuang katuang concern, kamei lung gaymei kadanmei kiu hei the. Paul rui kum sa e, nangniw tuang spiritual father sa akhou the Paul khou, akhou ni sa tow o. Ramei thei, Bumaengh Nthanmei rui na nchamlou khang ni kaganv tii tio. Tei nangniw katumcna ganv khat rui dinclou ra. Ai rui dincloumei ram makmei, Ravguangc khou rui guangmei tuang gaychamv nchumhmei tei ram makmei, riakdin latmei tei nangniw hei di ta kumna, chadi chadana nangniw laa dat bam tuang cho. Akhou ni sa towlou o, ai nangniw tuang spiritual father Bumaengh pu the. Ramei tei nang Bumaengh Nthanmei khou ni kachwn than lana, mi hei nchumhmei tuang riakdin dei. Mi hei kalingmei dei, nkhuaymei tuang riakdin dei, Bumaengh tuang chan chwn ni nangniw thanna lungc lang e cho, mi Paul tuang concern the. Kumna kamei rui sa e, nangniw thu nangniw hei alauna, nangniw tuang ramlungmei mpeyna alauna, alauna tuang panty lungcna bam e. Paul rui sa kamei kumna, aniu hei ne, lwmmei khou alau sw ri khou, ta kum salou ni e. Nang ta kariak tuang mei thei rui, nang ta nthiammei ganv khou, mi tuang riak hei tabui cho twmei thay mak, aniu pakloumei tei sw ri khou tw tuang e. Alau ganv khat ta tazuangmei pu khat rui kalun thay mak ge, mei thei nthiamlou twna. Mei thei tei na aniu zaucna tat kamei tei kum, nang foreign thangc rui na syan la ni khou na rui, ram hei tabui tuang nang khang talou kani khou na la nimei zaeng khou rui asei aniu mi tuang riak tei kalai mak khang. Asei aniu kadai swna nruangmei tuang guay ding khou zauc e thei, ramei tei kaila suina bammei khou tei, kaila ruh hei rui na Baptist sw puni, kaila panguh hei rui na Catholic sw puni, kaila ganv sa rui na Seventh Day Adventist sw puni, kaila ganv sa TRC nai dat puni e, puipu chapriak nai dat puni e. Mi patna bammei tuang rariak hei sw patna bammei hei tabui zaeng khou rui cho tw tiki aniu syan dui la ni khou rui, foreign fund la ni khou rui, sw bammei maansei ganv sa mpeyna ni aniu how e tuang e. Kummei zaeng khou aniu hei kalun thayna sw khou rariak ti hei, aniu guay Korea, Japan, America tu thei aniu guay hei ramlam guay khou luan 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 tuang. Mi hei aniu khou nai rap rap the. Tabui tei nchumhmei tuang riak cho, tabui tei gaymei cho aniu phuna mi hei lwm mak ge thei, dinclatmei tuang gaychamv tei aniu laalou puni, aniu gulou puni ti tuang e. Kummei zaeng khou nzianmei nunc guay khou asei atuang gaychamv ai sa bammei tuang tabui tuang cho tw thu, ntaw tuang zuk hei internet tuang zuk e, media tuang zuk e, kadai swna alau chabuan guay ti hei, media khou rui, internet khou rui, nang baanc khou si bammei tuang mobile tei nang gutmei ganv khou, nchumh hakmei tuang riak kum tu howlou puni e, mei tiki dinclatmei tuang riak hei mpeyna pat bam puni e. Paul rui sa kamei kum atuang gaychamv hei thu Ravguangc khou rui patmei tuang gaychamv de tw samei kum aniu Ravguangc khou rui guangmei tuang gaychamv ram makmei, latmei tuang cult taw hei mpeyna bammei, Shincheonji kummei, ramei tei Recovery Church Movement kummei heina ram mak ge, baihmei pat bam puni e, Satanic tuang church nana pat re twmei aniu mpeyna aniu chuna bammei tuang the. Kumzaeng chabuan nunc guay, ramei tei aniu lwmloumei nunc guay aniu mi cheksinna bam khwan nai e. Cult tw samei hei angiu rui na, wolf in sheep clothing tw sa e. Angiu rui na lauziu ki runmei tei themei nangniw thaylou. Katuang teaching, katuang sw bammei kaguay hei Bible khou rui tu luina sw puni de. Angiu rui na lauziu hiu runmei kumna aniu how puni de. Kummei zaeng khou rui na, kakhe gay hakmei tuang laa khou lat mbuaymei tuang thiak khou nang ta call sw nang ta thiam bam nuh e. Ramei tei kaniw tuang website kummei ganv khou gay hakmei tuang thiak khou nang ta lianlou bam nuh e. Kummei tiki lwmloumei nunc aniu guay mi thei rap thayna bam khang nai e. Ephesians 4 tuang 14 le Colossians 2 tuang 8 khou zauc the. Lwmloumei nunc guay, aniu guay ti nthiammei rui zay ndiakmei ganv khou nang rap thayna lung u de. Dinclatmei gaychamv kasing gayna pat bam puni. Thei, aniu mei gayna how e. Kalam tu Paul rui salou tang the, Galatianmei tuang nunc guay khou ti pat kan the. Ravguangc rui guangmei tuang gaychamv na mei gay, baihmei tuang gaychamv ni mpeyna ding bam ni aniu guay how e. Taw hei aniu khou ni patna bammei prophecy, vision, trance tana bammei, kaipat patna bammei mpeyna nai. Kaipat prophecy, trance ai ziat tu ramei, laa lwmlou mak tu ramei, nai bam de, pat bam puni de. Kummei tiki tabui tei trance ta bammei tei, kaipat thei twna, asei vision, prophecy sw bammei tei, kalingmei tuang Ravguangc rui pat tuang de. Nangniw aniu kalun thayna piumei the. Mi tei rui ni aniu guay tei zay ndiak numei tuang, dinclatmei tuang aniu guay tei zaylou numei tuang mpeyna nai e. Asei aniu nruangmei tuang churches kaguayna khou, even Nagaland khou nganvna prayer centre azuh hei taw thing kei kamei nai. Sarapmei tuang khou, trance ta la sarapmei tuang khou dinc nam timei zaeng khou e. Karam thay khou, Paul rui sa kam kum Ravguangc rui guangmei tuang wisdom ningting na makmei, maansei guay tuang ningting, maansei guay tuang wakhan, maansei guay tuang imagination. Makum khou rui na dinc bam timei zaeng khou rui prayer centre hei mpeyna thing key kamei nai e. Aniu lwmmei khou suanmei nunc, lwmmei khou thiammei guay, thiammei guay. Alau bang khat timei thay thiamlou tina kalun thay mak si pak kamei tei kum, aniu tuang ram lwmmei ne. Kandih tuang gay makmei dinclatmei tuang riak tei taw hei laalou bammei mpeyna nai e. Kummei zaeng khou rui gaychamv dinclatmei khou syan nai e tw sa e, Paul rui samei. Akhat tuang tachat khou tei, Galatian akhat tuang tachat khou, nangniw khou dinc kamei gaychamv tei hamh ma, Paul rui dinclou kamei tei ramh makna, baihmei baanchara rui puni, baihmei gay, baihmei cham dinc dat ni the, dinc dat ni the, karuh khou syan kailou puni. Syan kailou kaniw tw sa e. Dincloumei na ramh e, dinclou twna aniu lwmloumei nunc guay ni, taw dinclou bammei nunc guay ni, nangniw, nang ai aniu syan phang puni e. Kummei zaeng khou rui aniu dinclatmei gaychamv ta kalun thay lana, ramh thayna bam khou twmei meic guayna khou kun kariatlou nimei tuang the. Chuloumei guayna khou mi hei laalou lana, swlou lana, ramh thayna bammei nunc sw kaniw tho. Mi tuang baanv kandih hei simei tuang riak tei padikna guang puni, mi khou tei kalun thayna aniu kalingmei tuang riak tei kala lwmlou lana, Ravguangc tuang syan phangmei ramh mak, Ravguangc tuang suaihiam laa towna lwmmei nunc sw khou twmei meic guayna khou kariatloumei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.